Ndabaramukije. Ego, ndabaramukije, ndabahaye mwiriwe aho muherereye hose, banyakubahwa muraba TV y'iwacu. Jewe nitwa Gaposho Ismael. Abamenyereye banzi ndirimba "Kazoza keza ntikari mw'ibarabara", kazoza keza ntikari mw'ibarabara. Nivyo, kandi ntikari mw'ibarabara, kari mu bikorwa, kari mu bumenyi. Niho nanje rero nafatiye nugurura iyi televiziyo muriko muraraba yitwa Uzobaze TV. Uzobaze TV rero igamije iki? Igamije kubafasha kubaho neza, kubaho neza mu kuzana udukomedi tuba twenza, kubaho neza mu kumenya utuntu n'utundi. Gaposho Ismail narazanye amakaraoke mu Burundi, kwari ukugira ngo abantu babeho neza, baryoherwe, kandi murabona ko c'est réussi. Abantu ubu baragenda mu makaraoke, bakaturondera akanya, bakajyana n'amafamiye, bakabaho neza, kuko bamaze kumenya yuko umuntu aryohewe asaza ateba, umuntu aguma ashavuye asaza n'ingoga, kubera yuko iyo umuntu atwenga akoresha imitsi 10 gusa muri visage, aha mu maso, aha tubona, kugira ngo tumenye ko umuntu atwenze, kuko ibikoko ntibitwenga, niyo bitwenze ntitwobimenya kuko ntitubibona mu maso ingene bitwenga. Umuntu rero atwenze akoresha imitsi 10 gusa, ariko umuntu ababaye mukaba akoresha imitsi 45, 45 muscles mu maso gusa, ukamubona nyene ko yashavuye, yagize kwa kundi muhora mumbona mu masinema yo mwamugisha mwande nakinye ndi yasase ndi karabakekena hajya mbari ndiko nkoresha imitsi 10, 45, pardon, kugira ngo mubone ko nashavuye. Ni ukuvuga rero uwushavura kenshi asaza n'ingoga, ukamubona ashaje, kumbe afise imyaka 35, asa n'uwufise imyaka 45. Icyo ndabatumiriye rero, muze muratwenga, zuragerageza uje mu bandi utwenge. Burya hariho abantu bavuga ngo abantu bagiye mu icupa, ngo bagiye kunywa. No hariho abantu benshi bagenda bakurikiye ikiganiro, ugasanga bariko baritwengera, bariryoherewe. Hama ukabaza umuntu nka jewe, bakunda kubimbaza ngo none ufise imyaka ingahe? Nguma ntwenga, nguma ndyohewe, ariko ndakara, kandi ndakara mu makosa. Iyo umuntu agize amakosa ndamuhanura, ariko simbike ikosa yagize, biba biheranye nuko ndamuhanuye. Murakoze rero. Zamuragira share, subscribe, hama rero mwese mwubahwe mu vyanyu no mu banyu. Imana ibandanye ibahezagira. Bye, uzosubira, uzobaze, uzoperereza.